Kolomba ka tawte busno tini ang hain nor ni dipo kan itamen YouTube channel tawte busong tini hain nor thani belaikan gurutopuno kok tui pheka tini ni video hain pinai Kashmir notuyoi basini barathagotor Pakistan ni je yuddho ngani naimani war Abuni full detail update reneno no tawte buksong goma borok goma kok sawi tongo sini tiprani prasani bisingo basa confuse je comments rogo nahi nemeni anor sakalayo boro juddho ongkha boro tam ongkha tamni bagoi fake news ramrok goma borok saimia ni bagoi tini detail chana ni bagoi phai tawte buksong norok kisa khalogoi video ni pula sim pai thak dura nanan khaidi nadi juddho ongui tongmani choli tongo edino chief secretary India government ni Modi sarkar Amit Shah song dagiri ukha 8 din ni siminu already juddho choli tongo je Kashmir ni hoite ayengo je soita timani tui thangmane abojotono ban bondo khairi ribeka abubu kaisa juddho age tek mia usikang nisimi tek kaisa surongui thangkwa border area wo je tongmani ongni bangkarono je kogoi subai tongmani abubu kaisa juddho chicken mikon phanu firing choli tongmani komse kom 6 ঘন্টা 7 ঘন্টা firing mane abubu juddho no taukte buksong kisa saimana ni khaidi age tabo je habai jahaz plane lokhangmani Sini bartha kotor sakatui all amarok jotonu bondo khai dijak baitha Pakistan ni hawai jahaz plane rok tei sini bartha kotor ni noka sakatui biri mangla abubu kaisa choba taute bukso rok moneta khaidi ki sudu misal koto tanker gari koto thangoi juddho khakai simi juddho hrita wachuk di je tabung juddho khai norok saimanna belai khai bokhrok ni juddho wanchukui juddho samung khai tongo abubu kaisa juddho borono যে কোনো লামা বড্ড খাইনানি আনানি থাংনানি ফাইনানি লামা বড্ড খাইনানি আবু কাইহা যুদ্ধ হাইগে ঠিক টার্গেট খাইটঙ্গু পাকিস্তাননি আবু সাবু যে আতঙ্কবাদী উগ্রপন্থীনো পালিটনি আবু হাই বরং রতুগই যেরকম লাডেন ন পুঠান মানে হাইকাই এম খাইটঙ্গু তাবুক পাকিস্তাননি যে আগি নরক সাইমান না ISI হিনিটঙ্গু কাইসা আ জায়গা টংনাইনি সংগঠননি চিফস ও তাবুক পাকিস্তাননি নিনি আর্মিনি যতনি কতর চিফ সুমিটঙ্গু জেনারেল মনির আলম Tawte buksong aborok sungsinan nangnai saimana nangnai obohai o tahukno tabuk rutugui tongo direct no monirno em khai tongo bo general chiefs tabuk Pakistan ni gongo borok abono tam khaika gini photo kusam video kusam no upload khai sabu tong hinoi kento bono khari tonika bujari tonika kento bono direct em khai tonijak bono je jaga man pai nai satellite bai nai tongo tugui tongo bo jaga tong ongya bebang no rutugui tongo tawte buksong norok sawu juddho ongya juddho choli tongo already tamokai borok no sabo je terrorist atangbadi suru khai abo hai borok rutugui tukjagui tongo haike tabuk je army ni jotoni kotor chief borni aroni o borok ajagani main palinai bonu terrorist rongno groupandi rongno palinai borongno training rinai borongno India bo pathomnai bo borongno haike abo jotonu khobor man thamika saiman beka tabuk rutukjagui tongo kintu botei yogya norok nugui tongna mangpilwo direct aim nungjak o borok tei yogya o Pakistan borok kai khaira ni sawo agini photo ko samno phone goi kento tauni photo ko tal kaisa ba nukliya bo bideso khari thangjak ake bideso fan tongtho abo galak romjanai laden no siruto ko buthari man hongkai bono buthati mai tong haida ei abo hai kok toma tabo kendra sarkar ni phasikli phaitong tabo phaidi tebo sung kaham kai saiman lena bagai sai tongnai juddho kobino nang laikhai je tabo juddho cholim tongo abun bisingo je missile lok toyo nai khorsa toyo juddho hakai Pakistan dok busuk din tiki maya abo pat kaisa sung saima leno ei Pakistan no sabo support khaino je Pakistan no agi ni juddho dia bai ingmani norok saiman na jemon Bangladesh sadin khailai puru India rok Pakistan bai juddho khayoi Pakistan no mercenary roi Bangladesh sadin khai romani Indira Gandhi ni amalo apro pradhan mantri Indira Gandhi 1971 ni kok site ong taute buksong ajorao bu India GT phaijak ajorao bising tui China ro Pakistan no chubada wa hini kok toma kai tongo ake ajorani general brigadier song kok toino khnawo ake tau bu bisas kuroi China song lei India bai business rogo samung khai tong khanu bising tui sobai manu oba hai kok toma taute bu hoito mane khanai nukje awoi mane khanai roho tong manu bising tui orthonetic buri tong manu oba hai kok toma taute bu song China hangkai chala orongka jotto desh baino business ni bagoi cover norok saimana China rongka je kunu bunisai kotoro thangnani kusugo thangnani borok jotonon huskani riwoi danga nang riwoi juddho nang riwoi borok kahamungoi bai relation kaham tongoi business khainani China ni tomung khai obahai koino borok khai China songkai technology bangkha borok ni je kunu karkhana andi je sapan hundi borok naro toiringu borok kaisa fighter jet biman rok phalmani si busuk 1000 koti taka khai rok phali tong eke borok ni thani hatiar ni obab kuroi ang puisa ni obab kuroi borok ka businessman wahai
China songni kai borok nung bai bu relation tongnai Pakistan bai bu relation tongnai obo hai je kok tuma phaimani obo ongkha kaisa part norok nukhei tonghana o je 71 o je Pakistan bai India warung pro Bangladesh no separate Bangladesh ramui dimani abo rok norok saiman na azorani khoborok ekheno saiman nai asomoy Pakistan ekai tau bu busango judino lamkhuli nanghakai misal roktoi nanglaikai hoito Pakistan no yak mili manu China rok oklok toi manikhani rohor manu ostro rohor manu je kuno subai manu obo hai hinoi kok tuma tabuk belai khai kotormui kasai phaitong abunu sung buji thaitongu chini borok kaham kai buji maya chini tirprasarong nang khub bojonan chatibu chung saimailai silai ni bagunu kaisa no video hex ramuni satani ang kobangma norongno saka kobangma news rogo naidi already Pakistan by India juddong jak ni news kotoma choli tongo nini Republic news naidi news 18 naidi NDTV naidi bongma rogo borok kok bokhrogo tamu sijak tong ekei navy rok je kok samanno rok navy ni party borok taklai besirbag mesal lok try khai peka no sana hamani rok saiman na tui borok tuiti mangse firing khainai tuiti thangoi Arab Sagar abo aitike thangoi uddo khainai abo hai hini kok toma lai khai wana ma singcha abo hai rong sinan nangnai saimana nangnai abo tuinu kok toma sana ni baguji phai tauk te buk sung kubangma wan sup chai tongo sung tabuk kaisa part separate Tirpura toman agiri raja ne amalo sini bubagara birbigam thimani pore sini Maharani Kanchan Prabha Devi sung marsung thangka India by 1947 o abuni bagui chung tabuk India ni part ni kok ma sawu India o tam mani sung history ro kisa mana haro ke India ni saporo no kok ma sawu taw te buk song suno India ro Tirprasa hinoi notice ni borong no naya phanu kento sung kaisa part India by ungtongu abun bagui India ni kok rok ma sawu taw te buk song aro kuno haimer sana ni kok ya hami awan sana ni ya positive phai nango ke bon negative rogota thangdi taw te buk song abonon kok sana ni bagui je phayo hagai tini ang o video te besi log rilia do already choli tongo abono saiman ni nungtho taw te buk song choli tongo te bo choli nai abo otor bo juddo nugnai kubang borok juddo ngulak ni sabo juddo ongui tongo already bepak no choli tongo Pakistan rok kram prai thui tongo bongni mani khainei musana ni akal klaina ni jora phai tongo amsung sito hage taukte busong o video norok jemasak share khai jot to lukrono phunungna khai dei nei norok jotto kaham tongdi susu tongdi tini ni bagoi jot to no khulum bai kya